Sorry ass DJ. You can get some. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini akan bikin knalpot mobil pot. Gimana caranya? Simak terus videonya sampai selesai. Sorry ass DJ. You can get some.
Saya akhiri sekian dulu. Bisa disambung di lain waktu. Dan dukung terus channel ini dengan cara subscribe, like, ataupun komen, agar channel ini tetap semangat dalam berpetualang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.